Şırgalanğa salgan şağın audan Şimkenttegi mügedektir konstangan aumaktan şuşukta. Dostlık şağın audanının tırgındarı bir neşe günden beri jarıksız otur. Karangıda tauqumet tartıp oturgan tırgındarın meselesini tılşımız Maksat Jaksıbayulu jetkizet. 4 günden beri jarıksız oturgan Dostlık şağın audanının tırgındarı bugün köşege çıkıp joldu japtı. Ötkeni budan baska amalı jok. Barar jer basar tauı kalmagan tırgındar Мындай жағдайдан әбден шаршаған сияқты. Жолды жапқан жұртты әкімдіктің өкілдері райынан қайтаруға тырысты, бірақ ашуға булыққан тұрғындар бет бақтырған жоқ. 7 жылдан бері жыр болған жарықтың мәселесін айтып жұрт жиі бас көтеретін болған. Өз беттерінше митингке де шығыпты. Халық ашынған, халық сенбейді. Депутатқа да сенбейді, әкімге де сенбейді, прокуратураға да сенбейді, сенбейді. Осы күнге шейін сеніп-сеніп келді. Сенімне селкеу түскен жұрттың мәселесі бұлай өрбіген. Трансформатордан тартқан электр қуаты үшін тұрғындар арадағы делдалға ақ төлеп отырған. Бірақ әлгі қадағалаушылар бұл ақшаны қалтасына басқан. Ал электр қуатын жеткізуші энергопоток мекемесіне бір тиын да аудармаған. Қазір қордаланған қарыз 2 миллион теңгеге жуық. Адамдарды үйіне келіп қорқытып, светін кесіп кеткен кездер болған. Сол жеген адамдарда Асанова жаңа Света, жаңа Тайбағарова, жаңа кім? Оразова. Kim Salima, bari jibagan adamlar endi kazi qarz emas, olar svetpen oturadı. Ana bir-bir motor abagan, al biz baxtır svetsiz oturamız. Biz söylegemiz. Qazir turğındar qarangı tünekte qıynalıp otur. Basım köpşiligi mügedek jandar. Olar özlerinin osınday arbauğa tüskenin aşınat. Al quzurlu organdarga şağımdanğan men jawab joq deydi. Alayda aşıngan turğındardı tärtipke şaqıru üçin polisiyler de jetip keldi. Äkimdik ökildäri de jurtta rayınan qaytaruğa tırıstı. Şinimdiklerdin aytuınşa dillerdi kezinde turğındardın özleri saylap alğan. Sondıqtan bul mäsele tek sot arqılı gana şeşilet dep otur. Biz bunu mına jağağı Юрадилдермен ақылдастып, келістік. Бұны тек сотқа беретін, өзі сенің көрсеткен осы тұрғындар ғана беру керек. Бұған ешқандай әкімшіліктің, мына жай айтып отқан ел тұрмысының ешқандай бұл жерде қатысы жоқ. Өйткені бұл кісілер біз энергопоток мекемесінде айттық. Халық сотқа берсін тайбағаны, сөйтіп өндіріп алсын. Ал сотқа шағымдануға тұрғындарда дәйек болмай тұр. Делдал ақы төленгенін растайтын түбіртек бермепті. Оның үстіне қаржыны қалтасына басқан дилер ізім қайым жоқ болған. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтинов, 7-ші арна, Шымкенттен.